West Karbi Anglong District Karbi Anglong Labor Union mate WKALU Area Committee a hinpen Akimi District Committee atumaphan karchopona mai kangnipon Bangso Mayalong Chotra Teron pensi mai chepahem phuponlo labangso Mayalong Alhi Sarpo Anghoi ingnipon WKALU TDP amai phu Manav Kramsa chitong dun pen Karbi Anglong Labor Union District Committee atumaphan an certificate la pen poho pen archupon TDP amai phu Manav Kramsa pen phirangkia thingno kaningje alamthe arju ikha sotpu nili pen chenglok sitame bini ladak che tongrap pe bang phu bang phitum sitame alang le tumta methang adet cherai komning pu kama tha jok selang le tum sitame na che tong nun thepot na che tong nun bang phu bang phitum na me churulo la pen lan so sing tang pu pusi nilita ning thepon lo la sili tum ko son si kabor ijima atokano ge do bang phu bang phitum sitame laso kapatir pi bang kenang sorlo athe ili tumyong si ke claim tumyong si ave pulte pelte long haja tavilo mane ingram su wason si theklong po asili tum muni da tum maposi muni da ning kama thayong si ke mesen polote ili tum la labor union long bangke etum kapatir pi bang kenang sorlo posine de so aputhak bangke nele tum la constitution long sidwelo la tata mobile pen chenglok sitame la gari ke bek iri pen kam ke claim atum phanon bangke nele tum pangrom ponang koklo athe iri pen ko pc ke claim mane le tum la symbol lang tadolo je ke claim atuman bangke la labor union ing ibu pro pen ke claim atuman bangke ne tum je pangrom ponang kokpo sita arni siwe dang bangke pangrom edon edalo ase pio pen mangle tum ka pangrom pon aji phansi ka chisik dolo jong sinile tum labor union blote la so bang penang an abang pu bang pitum ka chini bang nili kamatha ke lapuhelo mane Manav Kramsa alangli Central Committee a President alangli kachipaduk alangli kabor ipon pen ajoksi nitum sorlo phanta mane labor union pen district a committee po alangli nangjong ponlo la pen non eprang ansusi nitum sorlo hin penta labor union po bangke nitum pangtang pon po pusi chisi pon lo Sabmena nang itum kachirap ki claim kita manjela sorlo song ahin pena labor union lo sorlo ahin pena bangke nitum ke claim pon thekjia bangke mane labor union sorlo hin penta mane nitum kachi pangtang pon ni po bangke sorlo hin kopima kipo kisung dasin nitum ta chelang pon po Keroni pen Mohanteron Karbi Anglong Live